Oke. Pak JP Ditya di mana? Ambo di Denpasar, Pak. Oh, di Denpasar ya. Lalamu di Denpasar, Pak? Ambo dari 88 di Denpasar. Oh, baru 88. 88 nih. Kita dah ngasih langsung, Juaro. Ambo Jawa bahasa Minang ya Pak Ditya. Silakan Pak. Jadi iko di Kepalembon terpasang namanya Deta. Apa Pak? Deta. Deta. Ya, Deta. Delta Echo Tango Alpha. Deta. Jadi kalau dikatakan fungsi, iko di dalam adat Minang, nang kapaloko kalau laki-laki lah gadang, remaja beranjak menuju dewasa, dia ndak boleh berbuka tenda sedang ndak boleh ndak bertutui. Nah, bangkok bentuk itu bentuk norma kesopanan. Itu terati kurenah nemoyo. Karena kalau ndak ditutui kepala do, anak ketek wa kecek orang mekong. Nah, penuti kepala kau hanya deta ndak. Ada saluk bagai. Saluk kau banyak macam no. Tapi kadang-kadang ambo agak sakit parui. Tadi malam baru ambo mencaliak. Aduh udah ambo mencalian di HP no dicogon HP, bab nape jorosnya. Tuh ambo bingung bakal menjawab nah. Yang dicalian kau apa? Kalau ndak salah beliau ambo mohon maaf kawanan di rumah. Dek ambo ndak sabut merek nah ada. Kalau sabut merek itu tadando ya. Iya. Beliau konon kabarnya menurut info dan sahih wah. Beliau nenek mama. Tapi salut anak muda, salut kreasi. Maka selok kreasi kan nama kau? Salut bakatua-katua di muko. Kalau di niat mama kan sabalik dah. Di beliau ada ko bakal lipek yang ke bawah itu nah. Rancak mau ke sampiang nah. Jadi ko bentuk takulai suuk kida, bentuk taplak meja di muko ko bakatua-katua. Oh jadi beliau ni niat mama pangulu. Jadi pertanyaan ambo mangko wah. Aiko perubahan perilaku nan ambo kecian jangan sampai terjadi. No terjadi wah tapi jangan sampai. Moga suno perlu berlaku ndak bisa kita stop. Perilaku manusia akan berubah. Yakin alam to gayar. Yodo jangan surau. Tapi tolonglah berubah kon jangan cuantun. Saya suak ketek yo tu bujang-bujang tangguang tu lah gadang digadang oleh kaum dijadian pucuk bule dalam kaum wah jadinya mama jadi datuk jadi pengulu barabahan ka bosiku apa pakai salu anak muda. Iko sio-sio utang tumbuh ko. Jadi apa dan diharuan kini ko untuk awak bisa melindungi kebudayaan dan mengembangkan budaya Minangkabau kau. Kalau memang awak iya jadi orang Minang, kau dak jangan jadi orang Minang. Ambo catat elok-elok kecil makari apa nan diharuan ya. Iya. Ndak apa nan dilakukan kura? Ndak diharuan kalau dilakukan dah nampak mah. Bagi langgang macam orang banyak. Mangkonya ambo i bantuannya agak kareh kecil ambo caku tu nah. Kalau kabaguru yo tahan lah. Nak jadi ampiang yo baru batandang batumbuak barandang tahan bara dia ditimpu alu mentera nak picak bara ngek balango tapi harun sudah tu kame do seraan di seraan kerambia dia gulus ketek kame do ndak taimbon jajok makan do tapi yo sakit yo angek. Nah tapi kalau itu ndak mau itu bak melindungi Minang tapi kan tadi perilaku yang diatehnya tergantung kan makari bertanya anan diaroan. Kalau ambo pribadi nan ambo aroan adalah satiok kita orang Minang yo mana mono dah ndak ada semua cari timbo doh ndak mungkin semua menete-nete mencari timbo doh artino awak kemanakan cari mama wak ndak ada mama kontan kan ada indak nan saparui do ado go nan jurai sebalah nasagang sejurai sekaum ndak do di kaum awak abih punah. Mohon maaf ambo kalau bahasanya punah langgeh wah kan nado datuk nan sabuek Jawa orang sabuek Jawa mah ndak kado juga ndak mungkin tu dia awak nado jadi kalau bau dawa ndak do dah kanduang ambo udah mau sambuh kalau kamu sabuek nah tapi yang perlu awaknya ingin tunyo nanam buaro kan nado lah kalau yo nak mempertahankan Minangkabau anjan co plastik tepanggang juga angin seketik mengerunyuk anjan co kunci 3 minggu di piwasnya seketik mengeleong itu kan sudah no kalau bantu itu kalau kecil orang gembo kalau itu sifat wak aden yo kepada Minang tapi mangko carono kalau mantun carono itu kalau kecil ibu ambo siswa itu namono kabaja unjua kasing kampang kawawa kadang ame belakang itu jadi bajak ko kan bakalu matono mato bajak wah ya dielo no di kabor di kepah no tanah kesampiang kerancak dusun-dusun tanah tu nanawak ko munjua cenah bakal mengepan tanah kesuwo
Bagari tanah lain. Kabaja kasingkaun juga kabaja ampang kawawa kadang ame. Bila tak antang rumah meningkat lataan te pagu kena esok lataan kandang kena ci ayam. Akama kapai. Itu kayu bungkuk maingong juga. Sudah bungkuk maingong dah. Iya, hendak pilihlah. Pilih lanjang jadi orang Minang. Ah. Kareh bana ya. Nanda, apa? Tapi apa tunggu itu? sakit. Kalau pilihan jangan jadi orang Minang ado boleh di Minangkabau bisa. Carona ba? Putih kan dari sako je sako. Lapeh kan dari kau. Nyato kan laia kan dimuli. Ada ndak jadikan makan senu dah ya. Lapeh dari Minang mah. Ya, mudah-mudahan tidak ada yang bantu itu. Nanda, harapan tuntutan Nanda. Payo bisa melindungi Minangkabau. Lapade mana dari Juaro. Ambo mungkin mencela dalam perspektif aktivitas Ambo saja, Iya, Mak Kari. silakan. Ketika bicara Minangkabau begitu banyak hal-hal besar di dalamnya.